Nah, pemirsa, ulun pernah ke sini, pemirsa. Pemirsa, dikisahkan nih, pemirsa lah, sampai. Jadi, pemirsa, pemirsa lah. Nah, ini pemirsa. Nah, itu pemirsa. Saya jua pang nah handak, pemirsa. Nah, pemirsa. Jua pemirsa. Pemirsa. Nah, pemirsa. Ai, aku ini kan ada jua kisah hantu, tahu lah. Nah, ya, bakisah ini, ini pabujuran ceritanya, lain nang lah. Aku serius. Wah, ini ya, nih. Jadi mungkin setelah ikam, aku bakisah ini, ikam bisa manafsirakan kira-kira apa itu tuh. Iya, iya, iya. Nang aku tamui itulah berdasarkan cerita aku nih. Nah, jadi kan aku tuh kan bejalan leh, bejalanan lawan kekawananku nih, nongkrong-nongkrong lah. Imbah tuh bulik kan aku jam 11 harinya. Aku lapar parut, nukar dulu makanan di warung. Nah, imbah tuh anu, imbah tuh aku bulik, sakalinya harinya jam 12 dah harinya tuh, Tuhan. Nah, entah kenapa aku tuh kada handak makan di rumah. Aku bawa lah bungkusan makanan keluar. Jadi aku makan di anu, di luar ai, di luar ai pada rumahan. Sakalinya kan ada urang, anu, kada urang pang, bunyi garua-garua inya kaya urang muak tuh. Hah? Imbah tuh kan aku nasiku habis dah. Pas aku lihati, sakalinya ada mudi kaya awaknya ganal kan, cagat kaya ini, cuman hirang berataan. Nah, imbah tuh kan aku perhatikan lagi, kira-kira aku ada kalu betatapan lawan inya tuh 10 detik. Aku melihatnya cuman inya, aku kada tahu inya melihat aku, cuman hirang wara pang. Aku meyakinakan hatiku, bujur kada aku melihat nih. Atau jaku halusinasiku haja kah? Nah, hirang-hirang gitu tuh. Imbah tuh kada lawas hanyar aku bulik. Bulik kan lo, ke rumah kan. Nah, hanyar aku tuh kan kada kawa guring sampai jam 3. Kenapa? Mikirakan hantu tuh teh? Iya, mikirakan hantu tuh teh. Imbah tuh isuknya, isuknya, ih, takutannya aku jua kan. Isuknya kutakuni wadah kawanku kan. Nang model nang ahli lah modelnya kan, nang tabisa lah. Paham di situ tuh. Kenapa gerang, jaku? Jadi ujar inya nih. Jadi jarnya ikam makan itu tuh kada betawaran ja. Oh. Makan di luar itu tuh. Imbah tuh pang jaku diapa tuh supaya aku kada lagi betamu. Salamati aja. Sampai wahini kada aku salamati kan, karena kada ada waktu jua auran. Itu lawas sudah kejadiannya. Lawas dah, kira-kira ada kalu satahun setangahan dah. Kira-kira napa tuh yo? Inya dasar bujur kaya itu. Inya, aku kada betawaran, memang gerusa-gerusu nah makan nah. Bentuk hirang pina bakadap kaya itu ah. Ih. Mudik anu aja kan kadada, aku kada melihat orangnya nang kaya apa, muhanya kadada, cuman hirang tuh pang, cuman bebentuk kaya manusia ai nah. Tapi 10 detik aku bekikit pulang. Nah, nang kesimpulanku lah, situ berarti termasuk ada kelebihan jua, kawa melihat nang anu. Mun aku, amun sudah tuha nih kawa melihat, itu berarti kemungkinan ada kelebihan. Tapi amun nang kakanakan melihat itu wajar. Aku pernah melihat jua, cuman lagi halus. Nah, lawan abahku, abahku ada melihat putih pas kaya di TV film Susana tuh, kadada persisnya, mungkin hantu beranak kah apa kuntilanak kah. Kalau amun sudah tuha melihat itu menurut aku, jaka ibarat menurut aku lah, aku kadada jua pang ilmu di situ. Kawa di aura kita nih kawa ada kesempatan melihat gitu nah, jaka anu tuh bawaan jar kaya apa yo lah, maanuakannya tuh ada kesempatan apa nang lebih anu tuh ya, kawa melihat lah intinya, cuman kurang digali jaka anu tuh untuk jenis hantunya tuh kada tahu jua pang apa. Aku semalam tuh kan penasaran jua, kutakuni pulang. Aku pokoknya kutakuni tarus ada urang-urang nih, napa pendapatnya tentang itu. Ada jua yang memadahkan itu jarnya jangan disalamati. Karena jar urangnya, jar kawanku nang saikung tadi, amun disalamati, inya tuh kena ja anu, nyanyat modelnya. Nyanyat. Nah, maksud diselamati ini berarti ikam dianggapnya kepuhunan, tapi ikam kada garing kan? Kada garing pang aku kan. Cuman aku semalaman banar ai waktu itu kada kawa guring. Kada kawa guring nih, kada nang panas awak, kada, tapi lantaran kapikiran aja apa itu tadi lah. Ih, kada. Pokoknya bila aku bejejeng, kalihatan aku ngintu kam. Waktu itu malam, waktu malam itulah. Luar biasa Anda. Makanya aku tuh kan pas waktu aku melihat tuh, aku 10 detik lah kira-kira. Kira-kira lah menurutku 10 detik aku melihatnya tuh meyakinkan hatiku nih. Bujuran kada jaku aku melihat. Sekali kuperhatikan lagi, astaga, jaku aku dasar bujur melihat. Nah, Ini besar berarti hantu. Di mana tuh kejadiannya, di Kandangan atau di Samarinda? Dah, mun itu di Samarinda itu. Di SD jua tuh. Nah, anak kamanakanku kada sampai setahun. Jadi kutakuni kan kada bisa menjawab kayak itunya. Jadi malam lah waktu itu sepupuku kawin di Kaliring Kandangan. Nah, Sulian tuh tahu. Tulakan. Aku kada umpat tuh kali itu pas aku begawi kan. Jadi malam itu inya handak ke Kaliring Dalam wadah acilku. Sekalinya inya di Pulau Gatah kayak itu nah, kayak gantung-gantungan kayak itu nah. Inya betiga beranak kan, merinding bulu awakku nah. Apa itu, Mak, jar? Apa itu, Mak, jar? Ada orang gelantungan di pohon kayak itu nah. Entah pohon gatah kah, entah pohon beringin, kada tahu kan anunya. Jadi jar laki adingku ni kan, udah, udah, jar, kada usah, anak kamanakannya rahatan panas, kada tapi sehat banar kayak itu nah. Udah, jangan liati, Nak, jangan liati, jar, jangan liati, jar. Pokoknya bila ngarannya Jaki, bila Jaki kada garing, ini aku tukarakan mainan, jar abahnya, padahal awaknya panas-panas tuh. Akhirnya bulik, dikisahkan lawan adingku. Anu, Ka ai, jar, Jaki malihat ja di Kandangan, jar. Pas anu semalam, jar, kutakuni bastilah, kada kakaruan inya menjawab kayak itu, nah, mudik kayak kuler kalau bekisah itu. Jaki melihat apa, jaku? Gelantungan kayak apa, jaku? Kayak anu tu pang, jar, kayak apakah, mudik kayak gagarunum tuh, nah, inya kayak kada bisa kan maanukan apa nang dilihatnya tuh. Nah, jaku ini, han, mun kakanakan aku percaya, amun tuha bisa melihat itu, kecuali orang ada kelebihan lah barangkali. Nah, berarti situ ada kelebihan jua tuh. Ya, aku tuh kan, makanya aku tuh penasarannya itu. Banyak pang orang kam nang kada, nang anu, nang maksudnya aku banyak deh bepuluh-puluh ikung aja kutakuni alasannya inya mancungul tuh nah, kenapa? Jadi kawanku nang saikung tuh pang nang kawa memadahakan tuh bahwa ikam jadinya kada betawaran makan. Itu bener eh. Oh. Kada ada lagi pang jawaban selain itu kam nang kudapat tuh. Ada lah, oh, menurut aku jarang pang kalau alasan kayak itu kada batawaran, nang ada rajin orang tuh kan kapuhunan nang kada batawaran atau inya handak atau apa diganggu. Mun melihat sesaat itu, mun menurut aku meskipun situ kada lagi makan pun, mun lagi handak melihat ya melihat aja. Tapi kalau apa ngarannya nih, rahatan makan ikam melihat ya mungkin kebetulan aja, tapi karena bukan karena kada batawaran itu menurut aku pang lah, atau tagasut kah, jangan tuh. Iya pang, nah, iya pang. Soalnya kan inya tuh anu pang memberi simbol pang wadahku. Kan ini geru-geru dahulu, kukira anjing waktu itu tuh. Oh, kayak orang handak muntah kayak itu tadi lah, bah. Iya, am nih. Iya, pokoknya kayak apa orang gerua-gerua muak tuh. Itu di kota padahal lah. Itu di daerah dalam pang kan. Aku tuh kayak ini nah. Aku tuh bediam di rumah dinas. Nah, aku tuh di SD itu tuh, di SD itu tuh. Nah, imbah tuh kan akhirnya kan ku cari tahu nih, aku serius deh lah. Akhirnya kan ku cari tahu anu riwayat-riwayat napa-napa nang ada terjadi di SD itu tuh. Sekalinya. Tapi kan kada berhubungan pang, asalku kan kada berhubungan pang dengan kejadianku itu. Ada aja dahulu tuh di SD itu orangnya mati lamas, tapi inya kada mati lamas di situ. Mati lamas di lain. Kada mati lamas di SD itu, cuman di tempat lain. Cuman waktu jam sekolah itu tuh inya bekunyung. Oh. Tapi kan kuhubung-hubungkan kayaknya juga kada ada hubungannya pang. Saku handak maambil ijazah kayaknya kan. Masa handak maambil ijazah? Kada kawa tertinggal umurnya lah lawan rokoknya atau. Dah, kalau ai kan misalnya anu pasnya mencungul aku handak ambil raput, ya aku juga lain gurumu, cari gurumu. Oh, orang nang lamas tadi itu sekolah di sana kayak itu kah? Iya kayak itu ceritanya. Aku sambung-sambung kada masuk pang kayaknya kan. Lain-lain itulah. Kalau maambil raput ya Allah kada sekolah di situ. Iya. Anu kada lain anak murid saurang ibaratnya. Iya kan. Jepang nama ambil aku tuh ada gurumu, aku kada tahu jaku. Aduh, hai. Tapi kawan ai, aku nih kada melihat anu, kada melihat nampak itu kada. Cuman siluet, kalau kayak siluet lih. Kamu ini bahasa-bahasanya lah gaul banar, aku kada tapi mengerti siluet apa sesaat kayak itu lah. Dah siluet tuh humbaya, humbaya saurang tuh. Oh. Nah, mau dihirang kayak itu tuh modelnya. Nah, siluet itu tuh ngarannya tuh. Nah, itu pang, aku satu-satunya kisah-kisah aku hororku tuh tuh pang. Selebihnya aku kada suah lagi mau dikaya dikisahakan nang mencium bau arum, bau nang haruk tuh rancak ai dijaku tikus mati kah, kada tahu kalau beli kita. Nah, jua kam, ini kan, ini lah, aku lah. Kadang-kadang kan ada kekawananku tuh yang modelnya tuh, yang sindrom modelnya. Jadi inya kada kawa kada mau dikaya pikirannya nih udah ke gaib bedahulu. Oh. Jadi inya kada melihati lagi sekitarnya nih. Misalnya kayak ada bunyi nang kayak apakah, lu kok hindayang kegugur. Lihati dahulu. Jadinya selalu ada kejadian nang inya kada melihat tuh selalu menafsirkannya ke gaib gitu lah, misalnya bunyi gerutuk, jar misalnya kucing. Oh. Ya. Makanya aku rancak ai kam jua kayak itu tuh kejadian, misalnya gelebuk-gelebuk ya. Udah tangis akhirnya asam gugur han. Ini bilanya tengah malam, suasananya pinda sunyi, udah ada bunyi nang anu kan jelas ini kita mendengar takup jar. Padahal Iya, Bang. Misalnya jendela kah kada takunci, misalnya kayak aku pas selatan di gawian malam-malam, bunyi apa pada kucing ha, kita rasa cagat ai bulawak. Bisa jua, iya, tapi iya, mun dasar panakutan bujur, hantu tuh bang hakun bukah paribasa. Nah, itu pang kam. Nah, makanya aku tuh segala hal tuh, Pak, ku anu tarus kan, ku cari tarus logikanya. Makanya pas semalam betamuan nang siluet itu tuh, aku sudah melihat langsung dan aku kawa memastikan bahwa itu memang hantu itu tuh. Lain lagi dah, lain lagi dah perkara modelnya kayak lo kok perasaan muha, udah aku pastiakan aku melihat langsung dah. Ayo, kenapa habar nih? Aku nang sudah batuhaan ni kada bisa lagi pang melihat nang anu, jaka kawa tuh rahatan nang kita sadar handak ai jua, jaka banyak orang nang mahandaki kayak itu tuh padahal menggali tapi tetap kada kawa, ada nang madahakan kan karena kada bersih lagi, jaka kebanyakan dosa sudah. Nah, mun sudah kawa melihat tuh berarti kan ada aja keistimewaannya. Mun lagi halus aku dasar pernah melihat kuyang, pernah melihat kuyang dua kali, kuanggap itu kuyang gitu nah. Nah, Oh, iya. Terabang pinda anu, lagi halus tuh, mun sudah ganal ini kan takutannya ada, melihat kada bisa. Iya, iya. Nah, lamun anu kan, kalau mun bepandir kuyang tuh aku percaya banget kuyang tuh ada. Aku percaya banget meskipun aku kada suah melihat. Aku percaya lawan kuyang tuh. Ada padahal nah, aku angkat juga kisah kuyang, abah aku nu bekisah, cuman kada detail kayak itu nah, cuma ngalihan. Maka profesi orang menyangkut orang, ngaran orang ada. Iya, mungkin kita diubah lah ngarannya lah, profesi orang itu seorang guru. Jadi sidin tuh banyak turun pada rumah aja, mau kayak ada hayam nih mematuk anu, mungkin kuyang tadi tuh gugur parak orang manumbuk baras, manumbuk galapung kah, numbuk baras kah kayak itu nah. Hus hus jar, apa babunyi hus hus, hayam bila mematuk, rupanya handak mematuk ke situ kalau hayam, soalnya kasiangan kah entah ujar kan bila talanggar apa nih ngarannya, talanggar bakas orang manumbuk baras tuh apa limbukut tuh nya pas digugur jar, mbah diliati basambat ka ngaran nah situ guru misalnya lah, oh Kahpi tulungi pang aku jar, cariakan bakul jar, buat ai ke bakul, atar ke sini jar, baya maatar, maunjuk bakul tadi jar, handak maunjuk tadi, hanyar sampai ke rumah orang itu di muhara lawang kawitannya sudah mahadangi, eh pian kah jar nang maatarakan jar, naik dahulu jar, unjuk bakul tadi masuk ke rumah orangnya. Umbah kada terus keluar jar si kuyang tadi tuh bungas banar, disuruh orang makan, haru karindangan anu tadi tuh. Mbah itu ya takawin terus sidin. Kan itu kisah apa di mana kejadiannya? Iih, dasar bungas, kelebihannya itu ya bungas tadi, ilmu orang bahari itu salah satunya itu. Dah, berarti sidin jadi kuyang gasan bungas leh. Iya, biasanya orang babini dua. Si kuyang tadi babinian, babini bamadu kayak itu nah, supaya inya nang paling disayangi kan itu salah satunya. Oh iya iya iya, bujur pang itu tuh. Nah, kayak itu pang, aku cari kisah teh nang anunya. Cuman jakanya orang tuh alurnya bagus, nah dikisahkan, namun nang sepotong-sepotong kan tanggung jua kalau bekisah. Iya, bujur. Nah, pulang. Aku tuh lah, maksudnya nang kayak kuyang tuh aku percaya. Ini kita membahas tentang hantu-hantu nang di Banua lah. Oke, oke. Nah, aku lah, kalau kuyang tuh aku 100% aku percaya. Lawan jua aku nih kawanku saurang dekat aku lawan inya tuh. Suah hilang anu, kan kami kan dahulu tuh mungkin ikam suah merasai kan membanjur, soalnya membanjur. Tahu banar orang mana gerang aku dengan tahu banjur. Kan mencari kurat kalau sore kami ini mencari kurat. Imbah tuh aku tuh bebeda anu pas kami handak maandaki pas sanja-sanja tuh maandaki anunya banjurannya tuh. Nah, kami andaki imbah tuh aku tuh tapisah inya jauh, inya banyak pang mamasang 100, aku tuh salawi aja kada banyak. Betul. Sakalinya kami ini berdua, berdua tuh. Inya kada bulik sampai anu, sampai jam 10-an tuh hanya dapat disasatakan orang gaib. Nah, mun itu maka bujuran kam. Tuh aku di kampungku samalam abut urang. Imbah tuh kan pas inya sadar kan ku interogasi modelnya tuh, kutak-kutak ku anu, kutakuni kayak apa garang jaku ikam, apa nang terjadi wadahmu. Kada tapi hakun, kada tapi anu jua kami inya bekisah kan. Layau kayak itu, kayak kada jelas, kada kawa maalurakan kisah nang. Ih, kada kawa maalurakan kisahnya kan. Jaku ikam, aku kan udah ku anu sedikit. Jaku ikam tuh tabulik-bulik kah atau ikam berada di tempat lain kah atau kayak apa kah? Kenapa kisahnya mau di kayak apa kah? Wadah aku ada nang full bekisah bagus balurnya, cuma kejadiannya 8 tahun yang lalu. Itu nama mamadahakan kan memberi petunjuk tuh Babinsa, Babinsa di kampung aku kan, ikam datangi anu nang aja pernah hilang jam berapa hanya ditemukan gitu nah. Sambang Lihum pernah mendengar rumah sakit? Mbah ku datangi pas musim banjir tadi ada kalau mbah itu nah bagus banget alur kisahnya dasar sidin maanui, cuman aku kaasikan manakuni lalu aku banyak takun pagat kisah sidin satu anu ini pagat kisah sidin aro babuhan nang penonton ini urang ti tuntungakan dulu anu jar sidin kisahnya ditakuni pulang aku nih mulai terbawa kisah sidin gitu mah aja kuraminya sidin itu sadar, artinya sadar tuh kada gila, kawa malihat itu, cuman kada sadar, hilang kesadaran bahwa sidin ini di mana kayak itu nah. Kayak apa yuk, makanya lah. Aku melihat kayak ini, aku melihat, cuman aku kada sadar bahwa aku di alam gaib dan orang kada pakai ini nah, jarnya apa ini ngarannya nih. Aku melihat ini binian bunga-bunga aslinya. Wah, itu jelas banar sidin tuh bekisah 30 menit lebih. Karena nah, kayak itu tuh nang aku datangi nang ya han kita kisahkan kayak apa-apa tadi nang dirasakan kayak itu kan. Ada nang amun kawanku tadi kan inya kada anu pang jaku ikam tabuli-buli kah, tabuli-buli kah jaku ikam beji anu rute mau kada jarnya. Pokoknya inya menjawab napa nang kutakuni aja. Modelnya tuh, modelnya lah seolah-olah bila aku tuh hendak mengungkap itu seolah-olah lain inya kami mau pandir menurutku pang lah. Oh, kada sadar 100% ya kan itu lagi lah kesadarannya tuh mau kayak nang masih didampingi. Situ tuh mah nakun itu masih hanyar-hanyar aja kan itu masih panas 2-3 hari mbahnya hilang itu kan. Masih hanyar, masih hanyar itu. Oh. Tapi kan imbah kami ganalan kan, kan aku itu tuh waktu dahulu waktu SMA itu tuh. Pas aku udah ganal-ganal kayak ini, inya hidupnya masih baik kayak mas maksudnya. Kutakuni itu inya kada handak lagi membahas dah. Kada hakun lagi membahas. Gak usah dibahas lagi. Ini kak, iya. Soalnya kan aku penasaran, napa nang dialaminya kan menurut cerita orang kan, ujar kalau kita di alam sana, umpamanya di sana 3 tahun, di sini paling 2 jam. Nah, model kayak itu tah. Mungkin jaku ikam sawat bebini kah di situ, sawat menapa kah ikam di situ. Mungkin kan aku handak anu handak tahu ngintu. Kan dari cerita-cerita orang aja itu tuh aku tahu. Tapi aku ada narasumbernya nih, cuman nya kada hakun bepandir kan. Tapi lah, ini aku ingat pulang. Tapi kejadian itu kan aku umpat jua mencari lah. Waktu kejadian itu kan mamanya tuh amuk jua modelnya. Mana anakku, mana anakku nih. Jadi aku nih modelnya jadi petunjuk lah, jadi orang petunjuk karena aku terakhir betamu lawan inya. Dibawai jua ke situ mencari. Anu ai, umanya anu ai jaku kami tadi juluan di situ, betul terpisah segala macam si anu inya jauh banar ma anu masang taj anu taj banjur. Nah, lalu nah aku mencari itu tuh sakalinya nya ada di pepadang sabet situ anu kan anu besintar ha. Oh, nah, ditemukan jua kan, malam itu nih. Ditemukan malam itu jua nya setumat aja hilangnya. Kada lawas. Pokoknya jadinya bepadah kada kawa bulik aku aja. Tapi nya waktu itu nah lah nang aku ingat lah Itu tuh nya awaknya apa kada liir. Pertama itu kada liir. Tapi inya lamahan aja awaknya. Lamahan. Ih, lamahan uratnya. Oh. Pokoknya mun kayak urang kada bertenaga lagi tuh. Cuman kada liir awaknya. Jam berapa ditemukan kira-kira? Mulai 2 jam anggap aja lah. Nya kan hilangnya kan mun kayak jam 6 lah. Anggaplah dapatnya itu jam 10.30. Palaran jua itu kada satu tumatan jam 6 10.30. Waduh. Iya kan kami kan mencari urat selajur manunya. Amun liir tuh kan disimpani hantu beranak ya kalau mun liir awak tuh lalu ditampung tawari bila dapat kaina aja. Heeh. Betatapang nyiru aja jua lah mencari. Ih, waktu itu bangintu, cuman yang aku melihat langsung awaknya kada anu kan, kada liir. Linglung lah sesaat gitu. Ih, linglung pang lawan inya anu kan mau di kaya nang nah. Di anu aja diangkat aja. Kada ada daya lagi lah mun lamahan leh. Kada ada daya lagi lawan jua inya tuh betatai ha pulang. Hah? Nya kan berdua. Berdua tadi. Ih, betatainya. Oh, artinya kada harusnya kada panik-panik banar ya kalau mun berdua tuh. Oh. Ini. Banjur masih ada tasisa di sininya. Nya kan di sini mandak nah. Kada tuntung mamasang lagi nih artinya sasat. Kada tuntung. Ada masih kuratnya di sini. Aduh. Aja ku ha. Itu kejadian tuh sejarah tuh di kampungku tuh ya. Kampung ikam di mana? Amuntai jua kah? Aku kampungku ada di Barabai pang. Dosa gini sambat kampungnya ngalih gitu. Kira ketahuan orang-orangnya. Kira dicari orang. Kasihan jua inya kada hendak jua tabungkar itu dah. Nah, gasan Warung Jusni pokoknya tetap aja karena aku mendukung aja kayak itu nah kontenmu ini bagus memberikan ilmu. Iya kalau ilmu itu tuh karena kita mendengar hal-hal nang terjadi di masa lampau misalnya kan itu kan perlu kita tahu tentang riwayat sejarah keadaan anu nih negara aja nih benua kita nih yang akhirnya kita mencintai ke benua kita tuh dalam. Betul, betul. Ya kalau jangan tapi mawarung terus lah bubuhanmu. Iya. Ya, ya sudahlah. Terima kasih jua gasan Warung Jusni yang sudah bersedia nih nah maundang ulun meskipun ulun ini bepandir apa kada kakaruan. Ih. Bepandir kada kakaruan, orang banyak nyambat, "Bang, pian menyelidril kah?" Aku dasar bepandir lantih, busai. Magin menyelidril, magin aja bebungulan. Udah kada menyelidril aja bebungulan. Nah, jadi terima kasih lah gasan Amang, iya. Amang ano, Amang Yusni, Jusni. Iya. Aku mendoakan mudahan semakin sukses dan yang paling penting tuh sehat selalu jua. Terima kasih. Ya kalau leh. Nah, oke. Terima kasih lah. Oke. Sampai jumpa. Aja. Oke, terima kasih banyak KP Official. Nah, sudah artinya hakun bergabung di sini. Mungkin ini ya menambah anu lah semangat lagi bagi YouTuber-YouTuber Banua jua. Ya, terima kasih. Iya, iya. Oke. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.